Happy birthday. Happy birthday, Allen. Kumusta kay amin dita? Sana adupay nga tawen ti mauray mo anak ko kahit makabakasyon kayo tumalin tagralagsak tayo ha. Auntie, at message mo. Happy birthday sa pamagang Apo Diyos. Maganunan tayo tumanin. Hindi tayo pinagkikita. Barang ko pala matmatay. Kumusta ni nanang mo? Kumusta ni nanang? Kumusta kay Aminin? Dalin, dagay amin amin. Wala ba? Ni Irene, dagay amin. Go. Happy birthday, Kuya Allen. God bless you. Happy birthday, Allen. Hello, Kasinsin. Happy birthday. Ujo. Hello, Kasinsin. Happy birthday. Sapay kumat at adobay sumangbay nga blessing din ka. Ito nag-birthday. Wala Kasinsin. Iba na Kasinsin pa rin. Wala mo bakan. Happy birthday. Atan. Anak ko, happy birthday. More birthday to come. Sabay na kumasa ni Apo Diyos di mang birthday at atong nga taw-tawen mo nga agbyag at ngayon iti kasta sang gamay sa tayong adat dito rabaw ni Apo daga kahit agya man nakunay taan madanon manen Apo anak ko ti birthday mo. Happy birthday anak ko Allen. Happy birthday, Manong Clarence. Sapay kumatik ka na kapay ni Apo, tipig sam, ken kired mo, ken at adupay nga birthdays. More candles to blow. Happy birthday. God bless you always. Uncle Allen. Happy birthday Mang Allen as you celebrate this golden milestone. Agyaman kami iti Apo iti 50 years nga pinangidalan na ken ka. Your life is a testimony of His grace, strength, ken agtultuloy a bendisyon. Truly God has been good all the days of your life. May this new chapter bring you more joy, good health, ken nawadwad a bendisyon para ken ka, ken iti pamilyam. Continue to walk in faith, ken agtalek iti plano ti Apo, ta isut ang idalan ken ka iti nasayat adalan. Naragsak a panagkasangay mo manong, may your heart be filled with peace, love, ken namnama iti tunggal aldaw. You are truly blessing, ken inspirasyon kada kami. Happy birthday manong. Hi, Clarence! Happy birthday! Daw ko ken Apo nga at adupay nga tawenting ka pinagkasangay kani ka nakatiag na nayo nga salon at mo. More blessings and God bless you always. Happy birthday! Happy birthday, Allen. May you have more years to celebrate. Enjoy your day. Again, happy birthday. Aloha, Big Island. Happy 50th birthday, cousin. Anang araw din, lumakay ka na bumakit tayon. Umayak kumamat makisala dito Big Island. At patapukin tayo kumata arubayan na rin ng mamambat oras. Iso nga, happy birthday latan. Enjoy your birthday. Mwa. Hi, kumpadre. Happy golden birthday. Parang ang bilis lang ng panahon, no? Tignan mo ngayon. Batang-bata pa, pero 50 na yan. I wish you all the best and I wish you lots of happiness. At syempre, marami pang pera. Enjoy your special day, kumpad, and regards to our family down there. Love you! Hi! Happy birthday, Manong. More to come, more paalam. Thank you for everything. God bless. Happy birthday, Allen. Nagragsak dito yung aldaw. Nga, in kami pa nangablaw ken ka. Ken magipag-celebrar ken ka. Iti 50th birthday. Nagpintas. Nga aldaw daytoy ta makita mi nga nakaragragsak ka, nakasalsalunat ka,
and you are that very energetic and very active. Ti panakadanon mo iti 50th birthday. Kat maragragsakan kami ta iti detoy agundaway ket inkaman pasangbayen ti maysa manen nga tawen iti panagbiag mo, amok nga nabayag mo nga pinadpadaanan daytoy 50 golden year of your life. Makita mi anak ko nga dagiti characteristics ti maysa nga nasayaat nga ama, nasayaat nga miyembro ti familia ket adda amin ken ka. Isot ka po na nga salsaluduan da ka ken teko na da kami humahanga sa inyo, kami sumasaludo sa inyo. Ket itatangarod ngayon ka pa nag-birthday, magipagragsak kami, magipagselebrar kami ken ka. Ket ti wish me is that God will give you, provide you with long life, more health, and more successes in life. Sapay kumata, ay kan na ka ni Apo Diyos, ti adupay nga bendisyon, tapno makapagkikita tayo tumanin, iti sumarsorno nga aldaw. Sapay kumata, itultuloy mo, ti kinasayaat mo, ti kinasingpet mo, astamet iti kinaman nagtulong, kan kinaman nagayat mo. Saan laeng at kadagiti miyembros ti familiam, familia Agustin, no diket kada kami nga kakabagyan, ken gagayem mo. So, from the bottom of our hearts and in behalf of the Corpus family, I would like to greet you. Happy birthday. May God bless you more and may you receive the best blessings from the Lord. Mabuhay and God bless you.